Dan sudah makan, kesehatan sudah makan, ini akan sudah makan. Anak ini sudah nggak keluar lagi kalau udah nggak punya kayak gini. Terima kasih sudah nonton video podcast hari ini. Semua anak suka dan semuanya. Jangan subscribe, jangan lupa subscribe ya. Dadah. Resep dari Oyo. Ini Oyonya kita bikin telur ya. Rasanya kayak itu sampai satu bisa cuma merah kok JP sedikit dari ada lima gitu. Nah, aku suka makan saat ini. Jadi dulu sewaktu aku kecil aku suka makan rumah sakit ini sama mbakku. Nah kemarin waktu rumah mbakku terus rumah sakit itu langsung kayak kepikiran aku juga mau bikin untuk waktu di rumah. Rasanya enak banget. Itu harus dari mana tapi rasanya juga enak. Apalagi kalau mbak-mbak yang masak. Jadi kalau sudah dipotong-potong, kita bersihkan, kemudian kita akan siapkan bahan-bahannya yaitu tempe. Tinggal, rasanya kalau masakan Jawa, masakan bahan-bahan itu kalau ada tempe atau tahu. Jadi tempenya akan kita potong kecil, biasanya disengaja dengan ayamnya ya. Kemudian kalau sudah selesai kita potong-potong, kita akan siapkan bumbunya. Untuk bumbunya juga di sini sederhana banget, habis. Pertama di sini kita akan siapkan bawang atau bawang merah. Ini akan kita potong tipis-tipis. Kalau sudah potong kita sisihkan dulu. Kemudian nanti kita akan tambahkan lagi bumbu lainnya. Di sini ada bawang putih. Kemudian bawang putihnya juga akan kita potong tipis-tipis. Setelah itu kita tambahkan lagi cabai juga. Nanti kalau saya habis mau tambahkan cabai rawit supaya lebih pedas juga boleh banget. Tapi hari ini cuma pakai cabai hijau gede dan juga cabai merah keriting biar rasanya nggak terlalu pedas biar anak-anak pada mau makan. Kemudian setelah ini ada cabai kita potong-potong. Sekarang kita akan siapkan wajan dan beri minyak sedikit dan tidak panas. Kita akan tumis pertama-tama bawang putih dan juga bawang merahnya sampai nanti wangi. Kemudian lagi kita masukkan cabai juga aliran salam ya, jangan diwangi lagi. Kita tumis. Kalau sudah layu dan sudah wangi, masukkan tempenya. Ini tempenya nggak perlu digoreng dulu, jadi langsung sebelum aja. Kemudian kita aduk-aduk rata. Kemudian setelah ini kita akan tambahkan lagi air. Kalau air sudah masuk, kita akan aduk-aduk. Kemudian kita tutup dan kita akan masak sampai nanti tempenya matang. Kalau sudah matang kita buka. Kemudian setelah ini kita akan aduk-aduk lagi. Jadi tempenya sudah matang ya. Kemudian baru kita akan masukkan oyangnya. Karena oyangnya itu sebentar aja sudah matang tadi. Kemudian kita akan aduk-aduk rata. Dan ini kita tambahkan bumbu-bumbu lainnya. Di sini ada gula Jawa, garam, tapi kalau misalkan mbah-mbah itu di desa itu biasanya selalu pakai Ajinomoto atau santan. Kemudian ini sudah matang, tempenya sudah matang dan juga kalau sudah matang tapi oyangnya itu masih berasa crispy. Sekarang nggak usah lama-lama lagi, kita langsung aja siapkan dulu makan. Ini cocok banget sama pakai nasi anget. Untuk sarapan enak, untuk makan siang enak, untuk makan malam juga enak. Terima sebenarnya sudah bisa video podcast ini. Semoga kalian suka mencobanya. Dadah. Hai Kapis, ketemu lagi dengan aplikasi. Masih di channel aplikasi. Hari ini aplikasi mau bikin rasa masakan yang murah meriah banget. Ini cocok banget bagi Kapis yang suka makan sayur-sayuran. Pokoknya resepnya murah banget, dia juga gampang banget dan rasanya enak banget. Pertama-tama kita akan siapkan sawi hijau atau basil. Kemudian kita akan potong-potong. Nah, di sini kita akan bakar